Ku ampliashon di nos hospital algun departamento a krese i bira mas grandi. Un di nan sin duda ta departamento di logistica, unda ta cumpra y warda tur material na nos hospital. No solamente a traha un warehouse mas grandi, pero e lo funciona mucho mas eficiente y automatisa tambe. Aktualmente nos tin un magazijn ku ta ku tin un espasio di kuatershen meter kuadrá i nos tin basta espasionan chikitu ta usando huntu den e magazijn, dus total nos tin kuatershen meter kuadrá di kual nos tin un steel building, nos tin diferente otro kantornan ku nos ta usando aktualmente komo parti di e sentral. Den e edifisio nobo nos ta bai muda pa un edifisio di sinkushen meter kuadrá. I ademas di esei e tin un altura di 3.3 meter máksimo ku nos por usa. Esaki ta hasi ku nos espasio ta bira hopi mas grandi kompará ku nos situashon aktual. Den e magazijn nobo adishonalmente nos tin e partinan ku ta wòrdu mehorá ku ta e parti di e receiving area unda ku bo tin un espasio hopi mas grandi pa risibí karga bou di un dak i tambe e parti di e breakdown unda ku bo ta Kontrolá i sortia e karganan pa nan bai na nan lugá. E magazijn ariba su mes, e parti primordial ku ta e kurason. Nos ya a instalá kaba tur e pallet tracking system nobo. Algun kosnan adishonal ta yegando e siman aki pa nos logra rònt af. Tambe e parti di e ofisinanan tambe ta den basikamente e fase final unda nos ta bai tin sinku ofisina nobo. Pa lokual ta trata e edifisio nobo mes nos ta bai tin un kambio grandi, nos ta bai di 20.000 meter kuadrá di espasio pa 30.000 meter kuadrá, dus nos ta lever aktualmente na 54 punto afdeling i nos ta bai den e nobo nos ta bai lever na 64 afdeling mas o menos. Esaki tambe ta pone ku nos mester hasi algun otro kambionan. Awor aki nan nos ta bezig ku upgrade den nos inkoop en logistiek aplikasi ku ta hasi ku nos tin ku traha hopi mas efisiente den futuro. Un parti grandi tambe di e logistiek ta unda ku nos lo bai bevoorraad tur afdeling via un logistiek rute ku no ta bai interferí den e logistikamente di e pashèntnan. Esei ta yuda hopi. Bo no ta okupá liftnan ku tin ku wòrdu usá dor di Pashènt dor di bezoekersnan i tambe e logistieke ruta ariba e piso tambe ta dirèkt pafó manera ku bo sali for di e lift. No ku bo tin ku bai kana dor di tur e pashèntnan ariba piso pa bo por bai bevoorraad e afdeling. Tur esaki ta hopi mas efisiente den e edifisio nobo tambe.